Orang yang kalau tidak paham ajaran Islam, apa Islam ini? Basuh muka, basuh tangan, usap sapu kepala, sapu telinga, basuh kaki. Kenapa tak mandi saja? Kita duduk di kampung air. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenapa? Mohon maaf. Bila angin keluar, kenapa yang disiram muka? Kenapa tak tempat angin keluar tu? Ini namanya tauqifi. Kita datang karena Allah suruh buat macam itu. Kalau semua tu nak dijawab, nanti semua akan datang lagi pertanyaan. Kenapa zuhur 4 rakaat? Kenapa tak 3,5? Kenapa asar tak berbunyi? Kenapa maghrib 2 berbunyi, 1 tak berbunyi? Kenapa rukuk sekali, sujud 2 kali? Kenapa salam itu ke kanan tak ke kiri? Orang kan ada hadapan belakang. Kalau mau adil 4 lah. Ini namanya tauqifi. Diambil dari kata waqaf. Waqaf artinya akal wakaf, berhenti untuk memikirkan itu. Yang perlu dipikirkan itu adalah apa hikmah di balik itu semua. Maka dijawab, hikmah daripada wudhu itu ada dalam hadis riwayat Ibnu Majah, dalam Sunan Ibnu Majah. Ketika air disiramkan ke muka, maka lepaslah dosa-dosa biji mata. Ketika air masuk ke mulut berkumur-kumur, lepaslah dosa-dosa lidah. Ketika air masuk ke hidung, istinsar, lepaslah dosa-dosa hidung. Ketika air disiramkan ke tangan, lepaslah dosa tangan dari celah-celah jari-jari tangan. Ketika air disapukan ke kepala, keluarlah dosa kepala hingga lubang telinga. Dan ketika disiramkan ke kaki, keluarlah dosa-dosa kaki dari celah-celah kuku-kuku jari-jari kaki. Seandainya Allah tunjukkan, maka mata akan menengok dosa itu keluar bersamaan dengan air wudhu. Lagi-lagi akhlak. Mana akhlak kita tentang mata, mana akhlak tentang telinga, mana akhlak tentang tangan, mana akhlak tentang lisan. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan engkau batalkan sedekahmu dengan kata-kata kasar. Ada orang yang boleh bagi duit, nampak fakir miskin, orang susah, dia bantu, dia sekolahkan, tapi lisannya kasar. Kalau bukan kerana aku yang menyekolahkan engkau, engkau dah jadi kerbau sekarang nih. Sakit hati orang. Jadi akhlak inilah. Maka kadang banyak sekali ulama-ulama itu kita kagum bukan kerana hafalannya, walaupun hafalannya luar biasa, tapi ada yang lebih tinggi lagi daripada itu adalah kerana akhlak. Yang paling tinggi di Mesir dalam bidang agama adalah wazir Auqaf. Masa pemerintah Presiden Anwar Sadat, maka diangkatlah seorang ulama besar, Syekhul Mufassirin, induk ulama tafsir Al-Azhar, bernama Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, menjadi Wazirul Auqaf, Menteri Agama. Semestinya Syekhul Azhar, Auqaf di atas, Presiden di bawahnya Auqaf. Syekhul Azhar berikan report kepada Menteri Agama. Suatu hari, waktu itu yang menjadi Syekhul Azhar adalah Syekh Abdul Halim Mahmud. Beliau PhD dari Sorbonne University, Paris, Perancis. Tiba-tiba datang Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi ke office Syekhul Azhar. Semua orang Azhar terkejut. Biasa Syekhul Azhar yang datang, ini kenapa Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi yang datang? Assalamualaikum Syekh Abdul Halim Mahmud. Waalaikumsalam. Kenapa Tuan Menteri Agama datang kemari? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, seorang murid datang kepada syekhnya sebab dia merasa Syekhul Azhar, dia daripada Azhar, lebih mulia daripada dia, lebih tinggi daripada dia, menunjukkan akhlak